Danas idemo od Minhena do Zagorja. Pričamo o onome o čemu se šuti, šta gastarbajteri rade kad švabice ne gledaju i zašto se Štef više boji Barice nego Boga. Spremite maramice za suze od smijeha, jer u narednih 10 minuta nema ko nije nastradao. Krećemo odmah, udri! Vratio se gastarbajter Mujo iz Njemačke i priča Hasi. Bolan Haso, tamo je standard. Moja gazdarica Švabica, kad joj se pokvari tuš, ona mene zove u kupatilo. Haso. I šta bude? Mujo. Pa ja popravim tuš i ona mi da 20 eura. Da mi je još znati njemački, gdje bi mi kraj bio. Zove Fata svog Muju u Minhen. Mujo, ovdje se u selu pojavio neki manijak, ulazi ženama u kuće. Mujo. I jesi li se zaključala, Fato? Fata. Ma jesam bolan, ali sadu ne može da izađa, ja moram ići u trgovinu. Vraća se Haso s bauštele, auto pun poklona. Pita ga carinik. Imate li šta za prijaviti? Haso. Imam samo jedan vrući poklon za ženu. Carinik otvori kofer, vidi lisice i bić, pa kaže: Pa dobro, Haso, zar je ovo taj poklon? Haso. Jeste, ako žena pruža otpor. Popio Milojko Vijagru prvi put u životu i ganja Milojku oko kuće. Milojka pobjegla na tavan i viče: Milojko, stani, srce će te okinut. Milojko: Bolje da me okine srce nego da mi propadne investicija od 10 evra. Došao poštar kod Milojke dok je Milojko u šumi. Kaže Milojka: Poštaru, pokvaren je televizor, spavaća soba je gore. Poštar se sav oznojio, odradi posao, a Milojka mu kaže: sad popravi televizor, Milojko će doći, neće imati šta da gleda. Ulazi Milojko u apoteku. Daj mi jedan kondom. Apotekarka. Hoćete li u vrećicu? Milojko. Ma je ok, nije baš tolika nakaza. Prvo popit ću rakijicu s njom, pa će biti dobra. Vodi Cigo plavušu u sobu, a ona pita: Cigo, jesi li ti ikad bio s nekom ženom, a da nisi platio? Cigo: Jesam, gospođo, sa svojom ženom, ali me to na kraju izašlo skuplje nego da sam zakupio cijeli hotel. Uvatio Cigo ženu s ljubavnikom. Ljubavnik pobjegne kroz prozor, a žena kuka: Cigo, ne ubi me, to je bio samo trenutak slabosti. Cigo: Ma neću te ubit, nego reci ti meni, jel ostavio onaj sat na stolu što je obećao, ili sam ja džabe žmirio u kuhinji? Kaže Barica: Štef, već 5 let nismo niš probali u krevetu. Kaj me više ne voliš? Štef skine šešir, popije gemišt pa kaže: Barica, volim ja tebe, ali daj zamisli da svaki dan voziš onaj stari traktor po istoj brazdi. Pa i traktor bi se pokvaril. Došao Štef kod velečasnog. Oče, zgriješil sam s jednom mladom pucom iz Varaždina. Velečasni: A jesi li se pokajao, Štefe? Štef: Jesam, oče. Čim sam vidjel koliko mi je gemišta popila, odmah sam se pokajao kaj nisam ostal doma s Baricom. Kupila Barica čipkasto donje rublje da iznenadi Štefa. Uđe on u sobu, pogleda je pa kaže: Barica, pa kaj ti je to? Izgledaš ko ograda od onog novog groblja. Sve se vidi, a nikom se ne ulazi. Ako ste još budni i niste se upišali od smijeha, lupite taj like. Došla Milojka kod doktora i žali se. Doktore, moj Milojko više ne obraća pažnju na mene u krevetu. Imate li kakav recept? Doktor je pogleda pa kaže: Milojka, skinite se da vidim u čemu je problem. Milojka se skine, a doktor uzdahne. Moja Milojka, za ovo ne treba recept. Za ovo treba mnogo, mlađi Milojko. Žali se naš dobri Mujo doktoru.
Doktore, moja fata stalno hoće one stvari, a ja ne mogu. Svaki dan radim po 12 sati na miješalici. Doktor mu da neke tablete i kaže, popij jednu prije spavanja. Sutra se Mujo vraća sav sretan. Doktore, tablete su čudo. Fata prezadovoljna, ja prezadovoljan. Doktor, a nuspojave? Mujo, pa malo me ruke bole. Cijelu noć sam zamišljao da je fata miješalica, pa sam je pokušavao upalit na guranje. Došao Štef kod mlade doktorice u Zagrebu. Doktorice, neke me probada u krstima kad god se sagnem nad barico. Doktorica, pa Štef, probajte u drugom položaju. Štef, ma jesam, proba sam i bočno, ali onda mi gemišt ispadne iz ruke, a to mi je velika šteta. Piše gastarbajter Mujo Fati iz Berlina. Fato, ovdje su žene moderne, nose suknje ko kajševe. Al ne brini, ja samo na tebe mislim. Odgovara Fata. Mujo, i ovdje su ljudi moderni. Tvoj jaran Haso svaku noć dolazi da provjeri jel mi krov prokišnjava. I mogu ti reći, krov je suh, ali ja sam sva mokra. Zaveo Cigo bogatu švabicu od 80 godina. Pita ga Jaran, Cigo, pa što nju? Vidi kolika je razlika u godinama. Cigo, moj kume, ti vidiš Bore, a ja vidim njemačku penziju, 2 Mercedesa i vilu s bazenom. Kad je poljubim, ja ne ljubim nju, nego ljubim svoju sretnu budućnost. Vraća se gastarbajter kući i nađe ženu u krevetu s drugim. Izvadi pištolja, žena viče, stani, znaš li ti ko je kupio onaj novi frižider? On. Ko je platio fasadu? On. Gastarbajter spusti pištolj i kaže, pa pokrij ga barem, prehladit će nam se investitor. Kaže doktor Štefu. Štef, morate izbaciti alkohol i žene, srce vam je slabo. Štef razmišlja. Doktore, a jel može pola-pola? Izbacit ću žene, al gemišt ne dam. Žena mi i onako samo troši živce, a gemišt mi ih popravlja. Gleda se Barica u ogledalo i kuka. Štef, stara sam, debela i ružna. Daj mi reci neki kompliment. Štef, Barica, imaš jako dobar vid. Kaže Barica u krevetu. Štef, ugasi svjetlo, sram me. Štef ugasi, a nakon 5 minuta pita, Barica, jel sad mrak? Ona kaže, je. Štef, super, sad mogu u miru pojest onu kobasicu što sam spremil pod jastok. Cigo, što ne radiš? Radio bi ja, al sramota me da me vide komšije da se mučim za male pare. Bolje da vide da uživam, makar i bez para. Milojka, šta je to Facebook? To ti je, Milojko, ko kafana. Samo što ne moraš prat noge da bi ušao. Kupuje Mujo kondome s ukusom banane. Kaže Fata. Bolan Mujo, nećemo praviti frape, nego vodit ljubav. Kad se Bosanac vrati iz Njemačke, ne pita ga žena kako si, nego imal para. Štef, zakaj tvoja Barica uvijek viče dok vodite ljubav? A čuj, ostavim joj upaljen usisavač u hodniku da susjedi misle da ona nekaj radi. Eto, ispriča smo što smo imali, a sad je red na vas. Ako ste se bar jednom nasmijali, udrite taj like ko Štef po gemištu. Pišite mi u komentare ko je gori, naši na baušteli ili Štef s Baricom. Najbolji komentar čitam u sljedećem videu. I ne zaboravite se pretplatiti da ne tražim ja vas po Minhenu. Živili vi meni i do sljedeće kafane zdravo bili.